Ada salni sokbajok, rimchakso ada, ade film-nirang sijok, rimchaksoma ada, Pronet A Sangma. Hello, hi, rimchaksoma nang·koba. Ada salni like on·atenga de mitela. Tadi mungkin dia kemang clear ong·jaenga. Isi, isi, oke, oke, hai. Hai, gamat ka·bo. Pronet A Sangma, golpona skengjok, golpobo. Rimchaksoma sakantikon, Cheng·ul MK like de mitelamo. Sira Official TV, hello madam, hi, hello, rimchaksoma nang·koba. Mirang cha·bama ripengrang. Warson Marak TV, hello, hi, rimchakso nang·koba. Mirang cha·bahama, namima. Mister Titing, hi, attamnam nono namgipa. Hi, hello, rimchaksoa, aditang namgipamo, nang·na bapsangke attamnam. Mirang cha·bahama ada, Salnix H Marak, clear ong·ako tarina nangaming, o. Awang Seng·gin Do·po Sangma. Hi, Waltingnam Anu. Hi, hello, rimchaksoamo. Awang Waltingnam nang·naba, mirang cha·bahama. Jerry Sira Cham. I love you, Chenora. I love you too. Jerry Sira Cham. Like on·a done dingtangmancha mitela. Smera TV, ga·sukba sukbajokmo. Hello, good evening. Hi, hello, good evening, nang·naba. Christer CH Marak. Hi, Abi. Hi, hello, jonggipa rimchaksoa, nang·koba nang·ni like on·a danina dingtangmancha mitela ne. Lakis A Sangma, good evening, like, good evening, sir, nang·naba nang·ni on·a danina dingtangmancha mitela. Mirang cha·bahama. Dejagra Mix Official. Hello, Abi, live baksa re·bajok. Hi, hello, rimchaksoa nang·koba jonggipa. Nang·ni live baksa re·banina dingtangmancha mitela ne, mirang cha·bahama. SM Sangma TV. Hi, angaba re·bajok. Hi, hello, rimchaksoamo nang·koba nang·ni re·bani dingtangmancha mitela ne. Sangma Official. Hi, mani attamnam. Hi, hello, rimchaksoamo nang·koba nang·na bapsangke attamnam. Stan SG TV. Hi, angaba live baksa re·bajok ripengrang ne. Hi, hello, rimchaksoamo nang·koba nang·ni live baksa re·banina dingtangmancha mitela ne. Ruram Official ada sokbajok live baksa re·bajok ne ano. De mitela ada nang·ni live baksa re·bani rimchaksoamo nang·koba. Warson Marak TV. Angaba live baksa re·bajok, angkoba dakchakbo ne Chenora. Ong·aigenba ada dakchak. O, ada nang·ko dakchak man·ataha ne. Warson Marak nang·kode dakchakatjok ne. Gio Marak Official like ka·atjok ne Abi, de mitelamo nang·ni like ka·atanina ne. Silsrang Agitok, hello, hi, rimchaksoa nang·koba. Salnix CH Marak, mai bijak, bijak de. Mai song hoi? Baba Sona. Baba Sona song·a, Baba Sona. Phonit A Sangma. Hi, mi cha·jokma, mai bijak, mi cha·jok. Dakemina Baba Sona song·a de. Jonsek FF, hi, live baksa re·bajok. Hi, hello, rimchaksoa nang·koba, nang·ni live baksa re·banina dingtangmancha mitela ne. Mirang cha·bahama, namema. Awang Tapat ga·sukbajokmo. Attamnam, attamnam nang·naba awangmo, rimchaksoa nang·koba. Mister Titing cha·jokba nono namgipa, o, namahaba dakode. Jokas Marak attamoba live ka·ama, oe ka·engaba. Awang Seng·gin Do·po. Aiao, do·po dake nitade dongenga namo. De, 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 mitelamo. Silmera TV, mai bijak cha·jok, Baba Sona cha·jok ade. K Sangma TV, attamnam, attamnam rimchaksoa nang·koba. Mi cha·bahama. Jerry Sira Cham. Namema, Abi silgipa, mande mama nameba, na·a namema. Salnix H Marak, angchi re·bachi anga knalosa dakchaken, search ka·ai dakchakbone natemo. Lakis A Sangma, hi mi cha·jokma, mi cha·ahaba, na·a cha·jokma. Warson Marak TV, hi angkoba dakchak, gatrim anga jawab on·atemo. Ada Rima Mix Up, hi, hi, ano, congratulations, like, baksa attamnam like on·atemo. De mitel bijokmo, de mitela nang·ni congratulations on·atanina, nang·ni like baksa re·baninaba dingtangmancha mitela aro nang·na baksake attamnam ne ada ne. Mi cha·bahama Ada Rima Mix Up. Dejakra Mix Officer, oe cha·aha, Abe, dang bi·jakde toja, o mai bi·jakko cha·aha. I love you, Januchu channel. Hi, re·bajok, angaba namengama na·ara. Hi, hello, rimchaksoa nang·koba nang·ni re·baanina dingtangmancha mitela, namenga mande mangmangde na·ara namengonba. Tiny Officer, hello Abi, hi, hello, rimchaksoa jonggipa nang·koba. Rikman Marak, hi Abi, like de mitela, jonggipa nang·ni like on·atanina. Nilbar Cheran, hi live baksa re·bajok angaba, hi hello, rimchaksoamo nang·koba nang·ni live baksa re·baanina dingtangmancha mitela ne. Dejakra Mix Officer, bilo dakbo, Abi, je dakode link share ka·atna man·a gita kema ka·aibo ne, anga da·ode bilo dakjaha ne. Crazy CH Marak, hi, live baksa nono, 17 like nono. De mitelbejok ada nang·ni live baksa re·baanina 17-gipa like on·atanina dingtangmancha mitela ne. Senggen Do·po Sangma, mi cha·jokma live host aro mai bi·jakko cha·jok, bi·jakde cha·jok baba sona cha·a. Cha·jokma abang na·ara. Sangma Officer, mani mai bi·jak cha·a. Echalok song·a echalok dal·de. Warson Marak TV. Da·o ia account gitalsa nono channel-ra. Ode mitelamo nang·ni account ge·gnichi re·baanina dingtangmancha mitela ne. Great Bird Marak, hi da·osa angade, de rimchaksoamo nang·koba da·o re·baanina dingtangmancha mitela ne. Klina Vlog, good evening, good evening, ma'am. Welcome my live stream. El Morong channel, like de mitela, nang·ni like on·atanina. DM Manda M Sangma, hi nono an·tamnam namengama, like de mitela, namengaba mande mangmangde, an·tamnam nang·naba ada. DM Manda M Sangma. Jonsing FF, oe mi cha·jokba, o mai bi·jakko cha·jok. Senggen Do·po. Hi jerangan gitalchim angchiba re·babo, angona re·bagipa sakantikon anga mamung dakeba gualjaoba ripengrang natebo. Hi ia aba Senggen Do·pochiba re·angbomo. Biaba saksa dakchakna gong·gipa ong·a. Dakemingna bikoba dakchakatbone ripengrang ne. Silver Marak, angade da·osa nono like ka·atjokne. De mitelbejokma ada nang·ni like on·atanina de mitela ne. Jerome Sangma, hi, namengama natenga. Hi, hello, rimchaksoa nang·koba namengaba, mande mangmangde na·ara namengaba. Klina Vlog, na·ara banoni sa nono, angade Dadengni ne. Angade Dadengni ne. Crazy CH Marak, net namja golpona man·jaenga ne, nono bye bye. De dakode ong·aigenba, nang·naba bye bye mo, de mitelbejok, angni live stream-ona chikchikgija re·baanina ne. Jokias Marak, na·ara banonisa nono, angade Dadengni ne, na·ara banoni adatang. Junsing FF, network namja wilwilari dongenga o. Net namjagenchim ong·ode maiko dakenmo. Crazy CH Marak, Tura wa·da nangosa da·o nono am·bol salba·a o. Mi cha·jokma na·ara. Mi cha·ahaba na·ara cha·ahama. Sangma Official, banoni na·de mane, angade Dadengni ne, na·ara banoni. Salnik CH Marak, Latsada live-ode Marakrangsa re·baaha, bini nokchi local vlog re·baaha o. Chibrasa Nokrek TV, hi, Nokrek TV, like nono, de mitela, ada nang·ni like on·atanina dingtangmancha mitela ne. Mama Jajendro Ga·sukba Marak Mix TV sokbajokmo. Hi, hello, how are you, sister? Hi, hello, rimchaksoa, I am fine, and how about you? Dejakra Mix Official, hi dakchakrimna ripengrang, angaba gualjawaba natengmo. Hi ia Dejakra Mix Official-koba dakchakatbona ne. Biaba gualjawana biko dakchakpakode. Warson Marak TV, dakchakbone angkoba natenga, amde dakchakatenge sengabone. Salnik CH Marak, Jajenda, good evening mama natengmo. Chibrasa Nokrek TV, nono da·alde maina ang live-o napja, bachiba re·angama natenga. O, anga da·alde phone-an rim·ekja, dakemingnan Napangnan jabrangakon. Kema ka·eboha mo, nang·ni live-ko srapjajokngade. Nikjaha. Sangma TV Arongga Mix. Hai, angkoba dakchakboda, angaba gualjawaoba natenga. Hai, je manderangan ia Sangma TV Arongga Mix-ko dakchakojachimo. Bichiba ra·emina bikoba dakchakatbone, ripengrang, biaba gualjawana biko dakchakbakode. Sasuk Marak, hai, angaba re·bajok, da·osa angaba na·ara mi cha·jokma natengamo, like on·atenga. Mi cha·aha angade, de rimchaksomo nang·ni da·o sokbanina, na·ara mi cha·ahama. Sangma K TV an·tamnam, Sari an·tamnam, mosamo nang·ni like on·atani dingtangmancha mitela. Salnik H Marak, SG Rongdame, an·tamnam mosa like baksa natengmo. An·tamnam Sari, nang·ni like baksa re·banina dingtangmancha mitelamo, rimchaksoa nang·koba. Salnik H Marak, cha·jok ama sona song·a, aiao todokde dakode. Dejaokra Mix Official, dakiming namtokenga konba, ripengrang dakchakatrimboda. Grai grai apsan apsan gualrongjaba angade dakchakrikna node, ha? Ia Dejaokra Mix Official-ko dakchakatbone, ripengrang ne, biaba biko dakchakbakode gualjanane. Warson Marak TV, hai angkoba dakchakbone, manderang angaba gualjawa natengmo. Hai ia Warson Marak TV-koba dakchakbone, biaba gualjawanane. Renjo Sangma, hai abi an·tamna mi cha·jokma. Hai hello rimchaksoa, jonggipa nang·koba mi cha·aha, na·ara mi cha·ama nang·ni like on·atanina mitela. Nang·naba salamo. Chonman Rangsa, angaba like baksa like ka·atjokne. De rimchaksoamo nang·ni like ka·atanina dingtangmancha mitelamo. Chibrasa Nokrek TV half plus on·atenga de mitela. Ahai team hoi, hai. Silrang Agitok, nang·ni number-ko on·atbora natenga. De number jakkaljane. Wilbert Sangma rimchaksoa maiko remove ka·angjok. Kelvin Raksam na·ara me·trama natenga. Oe bong anba SM Sangma TV. Angade bang·e saengade da·alde. O maisa saengjok. Walban Sangma like baksa re·bajok abi natenga de mitela rimchaksoamo nang·koba nang·ni like on·atanina dingtangmancha kusi ong·be rimchaksoane mitelamo. Jonsim Marak TV. Ade like ka·nasan re·baia mande. Maike? Mande man·dikenga nimo. Man·dikenga nisa. De mitelbejokmo nang·ni like aro comment baksa re·baanina dingtangmancha mitelane. Man·dikenchim ong·ode donaibomo mamung jang. Chibrasa Nokrek TV, chi ringna gita chi glass on·atenga nano mitela. Jadrendo Marak Mix TV, welcome Salnik natemo. Jerome Sangma, Christopher Agitokni jonggipa angade dada phone de net namjaengana. Aya, ona·de bo·atengjokmo, bachi Christopher jonggipa, bani mai jonggipa mo bo·atenga bite. O, net namjade maiko dakenmo. Jimber Sangma, hello, hi, rimchaksoa nang·koba. Shining TV ga·sukba sokbajok, hello, an·tamnam love natengmo. An·tamnam nang·naba mo, rimchaksoa nang·koba mirang cha·mama, Shining TV. Mama Jadrendo, hi, Chibrasa natengmo. Trialing Gaming. Hi, like baksa, good evening. Hi, hello, rimchaksoa nang·koba, good evening nang·naba. Mirang cha·bahama. Jerome Sangma, adani fal like baksa re·bajok de, mitelamo nang·ni adani fal like baksa re·baanina dingtangmancha mitelane. Reslet TV like love on·atenga de mitela, rimchaksoa nang·koba. Jokas Marak angade boko nisa. Angade boko nisa. O. Niksrang Borwari Marak TV Official. Hi nono channel-o like ka·e dona re·baine MB bon·aha da·alde bajurang. De mitela rimchaksoa ada nang·ni like on·atanina rimchaksoa kusi ong·amon, MB bon·genchimode maiko dakenmo. Mitela nang·ni like aro comment baksa re·baanina ne. Finversus Sulin, I'm Khasi, Miss, but I like your live stream. Thank you so much. Welcome to my live stream. How are you? MCR Hip Hop, de maharitang ong·jaoba abi ra·enga, angaba re·bajok. De mitelamo rimchaksoa nang·koba, abitang ong·jaoba, anutang ong·jaoba. Chana nangaiamo. De nang·kon ada nanggenma, angkon abi nanggenma, de nang·ko abi ra·tainok, nang·ni like on·atanina mitela ne. Chirasa Nokrek TV, gitalrang dongode angchiba re·barim, angaba ge·sachi da·o visit ka·atgen atemo. Hai, je manderangan ia ada Chirasa Nokrek TV-chi re·angkujabo. Gital ong·eachim bichiba re·angna bikoba dakchakbone. Biaba da·on ge·sachi niaskagena visit ka·atgena. Belius Rima Af, antamnam madam, antamnam sir, nang·koba rimchaksomo nang·koba. Salnik CH Marak, Jaljendro angni video nibone natemo niataigen ia mamadi ga·somo. Hai je manderangan ia mama Jaljendro ko niatkujachim bikoba niatbone. Cherry Siracham, angade noko ong·jae nokchi re·angna kenengjok dada neng·rakni nokosa aiao. O, ademo pante mangmang, bia samamang kena mana. K Sangma TV live gipinchi napangeming da·osa re·bapiljok. De mitelamo dakode. Keso A Sangma, hai angaba antamnam live baksa re·bajokba natem. De mitela nang·naba antamnam nang·ni live baksa re·baanina dingtangmancha mitela. Namema mirang cha·bahama, Chirasa Nokrek dongkuemo, Abelius Rima Af, mi cha·jokma live host, am cha·ahaba na·ara cha·ahama. Warson Marak TV dakchakrimbone, ang manderang angaba gualjaoba natemo hai Warson Marakba dakchakpuna biaba gualjaona. Mama Jajendro Marak Mix TV, na·aba angaba live-o ronaba dongna man·jawajok chimbamo. Mijalde nokgipani ka·saachi an·chingni janggi dongengamo namchik oiba. An·chingde indike dakemingna live-o rona man·jagenokming aroba mandeska baksaba golpona gita man·jajokbamingmo. Sawa uko nikatgenming, darangba nikatjawamingmo. Diba Nokgipa Isolni ka·saanichisa janggi dingsachi, dingsa mangmangchi tangamo. Mijalde ong·jahaming chingade. Roramane roramjani. Jerome Sangma, oi, anu angade git record ka·na amengaha. Ne bye bye de, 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 mitelamo. Record ka·aibo. Nisoigenmo na·song record ka·manjokko release ka·atbo. Maiba, migen, angna changjokmo. LC Kumaji. Hello, abi, hi, hello, rimchaksomo nang·koba. Rimchaksoa, name homa mirang cha·bama, Dejakra Mix Official. Golpona somoi man·kaljaenga abi. Na·song golpochimaibone angaba wate donaigen. Indiba comment ka·atna man·dikkalenga. O, de ong·aigenba. Mitelamo nang·ni wate dona man·anina mitela. SM Sangma TV, angkoba support ka·bojok, angaba bang·jaengjok natemo. Hai, ia je manderangan SM Sangma TV-chi re·angkujachim, bichi re·angenba bini channel-koba dakchake donibone. Biaba 1K gapna bang·jaengjokmo, indikemna hai bikoba dakchakbo ripengrang, biaba dakchakskagen gualjomo. Tangkan Disira, Akshay Kumar sokbojokmo. 44-gipa Akshay Kumar-ba re·bajok chame Sonakshi inatemo de. Mitela rimchaksomo nang·ni 44-gipa like on·atahanina mitela ne Akshay Kumar ne. Silsrang Agitok, hai mi cha·nokma am de cha·sobo anga da·asion cha·jok de namaiki ja·man chakjokai. Chibarsa Nokrek, jangsokatengmo de mitela. December Sangma like on·atenga de rimchaksomo nang·koba mitela. Mama Panchi antamna mano silgijagipa inatengemo de rimchaksoa Mama Pante ga·sugipa na·aba siljamo angna batin na·a silja de mitelamo antamna nang·naba. Salseng Nengminja, hai antamnam mirangkode cha·jokma na·ara inatemo. Am mi cha·ahaba antamnam nang·naba, na·ara mi cha·ahama. Bonen Sangma channel, hai angaba re·bajokne, like baksa Chinola inatengmo, Chenora inatenga. De rimchaksoa nang·ni like baksa re·bahanina dingtangmancha mitela ne. Sangma KTV love inatengma, de, de, de mitelamo. Sasok Marak, siljok nang·ni photo nono. Aya, bano nikaijok angni photo-kora. De mitelamo. Re·chakataina TV. Good evening. Nomilrangni gisepo silbatgipa like baksa sokbajok anga nang chamiba. De mitelbejokmo. Good evening nang·naba panterangone silbatgipa, ga·subatgipa, nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitela ne. Dejakra Mix Official, na·ade neng·eng nok, abe chi ringcheng boha inatenga, de neng·jabo jonggipa, de mitelamo nang·ni aganatahanina mitela. Mama Panche like on·atengmo de mitela. Wilbert Sangma, angni buri silgipa, angaba re·bajok de mitelamo bura silgipa de, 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 rimchaksoa nang·koba. Sangma KTV, nambe biongama? Oe nambe biongaba, na·ara nambe biongama, nambe bijonga. Johnny Vlog, hello inatenga, hai, rimchaksoa nang·kobamo. Mama Panche, anga mi cha·kona ano, de, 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 cha·chengbomo. Teng Marak, hai ripeng inatenga, hai, hello, rimchaksoamo nang·koba. Namaikanba mirang cha·bahama. Chibrasa Nokrek TV, hello brother, Jalendro Marak Mix TV inatengmo, Jajendro Mix TV inatengmo, Jajendro Marak Mix TV inatenga, hai inatenga. Maikim Agitok, namengama sari, am mande mangmangni namengaba sari, na·ara namengkonba sari. Bonen Sangma channel, hai nang·koba, congratulations chimo. 1K man·anina nambejok. De mitelamo nang·ni congratulation on·atahanina dingtangmancha mitela ne. Chisik Arongga channel. Congratulations nono 1K na basako gapjok ai nono. De mitelbejokmo rimchaksoa nang·koba. Mijao angni live 12 bajion on·matongon inon gapjolaba. De miteljokmo nang·ni congratulation on·atahanina dingtangmancha mitelamo nang·ni like on·atahanina mitela. Mirang cha·bahama ada. Chisik, chisik, chisikode awangha nangen da·ning. Nengma Wari TV. Hai nono silgipa. Hai hello, rimchaksoa. Mitelbejokmo. Sokbahanina mirang cha·bahama. Dilsrang Marak, mi cha·jokma madam. Mi cha·ahaba, sir. Na·ara cha·ahama. Chisik Arongga channel, anga mi cha·kona ne nono de, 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 cha·chengbomo. Moslen M Sangma, songatam ong·e angade net namja Marakni like de, Marakni like de on·ajokba de, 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 mitelamo. Sangma de mitela. Chingaba songatamba. Gimikchi net namja. Smith Marak like baksa. De rimchaksomo nang·koba nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitela ne. Bonen Sangma channel. Hai Chinora na·ara mi cha·jokma mai bijak cha·jok. Hai Bonen anga mi cha·ahaba bijak de. Baba Sona, Song·ane na·ara mai bi·sako cha·jok. Gretenberg Sangma, jakpadokode didi mitelamo, rimchaksoa nang·koba. Bitnal Sangma Officer TV. Hai, silgipa angaba re·bajok live baksa. Hai, hello, rimchaksoamo nang·koba. De mitelbejok nang·ni live baksa re·baanina. Mirang cha·bahama, Bitnal Sangma Officer TV ga·sugimo. Mama Panche na, nang·ko nikode MB bon·simaigen bisong de uimo maiken bon·simaia mingna. Mangara MB cha·na ong·amana. Mama Pante. Degen MB cha·na ong·emna nang·ko nikjok nikjokde bon·a he. Chibrasa Nokrek dongpemo ada. LC Ku Maji. Hai namnikode angni channel-koba re·bae dakchake donpabo. Angaba na·simangni dakchako nagen, mege nagiga. Nangengachim natengmo. Hai ia, je manderangan LC Ku Majin ba channel-ko niatkujachim, bikoba dakchakatbonane, biaba na·simangni dakchakataniko nangnikengana, degimna na·simangba dakchakatbone ripengrangni. Chonman Rangsa, ching songo dadenggrini saksa jikgipa ra·a, o sawa minggipa, na·song songara mai song aganatbomo, mai bimung minggipa aganatebo. Re·chakataina TV, hello brother, Tangkan D Sira, good evening natengmo. Bitnal Sangma Official TV. Hai ripengrang, angkoba subscribe ka·e dakat rimbo da. Grai grai inatemo. Hai, je manderang ia Bitnal Sangmako dakchakojachim, bichiba re·aimina bikoba dakchakatbone ripengrangni. TM, hello, good evening. Nono, mi cha·ahama? Hi, hello, rimchaksoa datang. Good evening, nang·naba, mi cha·aha, na·ara mi cha·ahama? Village Rima Af, mai ong·achim? O, ambi ong·chi re·angimingna A·chik Dubaon gari maiba, maiga ginmo. Brake fail ong·achim dikimna. Mandede mamba ong·ja, ga·akade ga·aksrangjamo. Ki·sangchina boton pila. Chibrasa Nokrek TV, hapla sotnatenga de mitelamo. Tangkan D Sira, mi cha·jok ma chame chenoram, mi cha·ahaba, na·ara cha·ahama? Chisik Arongga dongkuemo. Bonan Sangma, chinora na·ara namengama, namengaba, na·ara mekomba. Chibrasa Nokrek TV. Hai ripengrang grai grai. Niat rimboda natengmo. Hai ia ada Chibrasa Nokrek TV-koba niatbone ripengrangni. Biaba niaskaigenmo dakchakna ong·a. Budbar like on·atenga de mitelamo, nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitelane. Ponet A Sangma, mai ong·achim gario maiba ong·achima oe. Gari maiba ki·sangchina A·chik dingmitingo boton pil·amo. Degen Nokgipa Isol ka·sachi, mande mamungde mamba ong·ja, gariba mamung ong·ja. Mininram TV, dikdiksa angaba ano like baksa de rimchaksoamo nang·koba nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitelane. K A·gitok Sangma TV, hello, hi, rimchaksoamo nang·koba, rimchaksoa name honba. Bonen, hi angchiba gitar dongode re·barim. Hi ia Bonen Sangma channel-chiba re·anggonane, je manderang bichi ra·angkojamo, bichiba re·anggonane. Rukna R Marak, nameakonba abi, namengba jonggipa, na·ara nameakonba, rimchaksoamo nang·koba. Rukna, jakpa mesokatemo, sanitizer rongatengena, de, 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 mitelamo. Dejakra Mix Official, 2K gapna bang·jaengaha, ripengrang hai, dakchakrimbo, jilma jilma natemo. Hai ia, je manderangan Dejakra Mix Official-ko dakchakojachim, bichiba re·aimina dakchakatbone biaba 2K gapna gita bang·jaengjokna, hai bikoba gapatbomo grai grai re·aimina dakchakatbo. Marak Marak, hello ano, hello nono natenga, hai hello rimchaksoa, adatang rimchaksoamo. Nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitelane, Chibrasa Nokrek. Hapla sotnatenga de mitela. Okay, Sangma TV, love 100% ong·ade, didi mitelamo nang·ni support 100% ong·e on·atahanina dingtangmancha mitelane. Ponet A Sangma, Angade nang·ni live-ko nikna man·jawajokde, dalan last phone pale galengjok, na·song songchi paknian knal ra·na re·bana am·engaha. O, mainaba palengani. Badia songoni ong·gen, chingni songchi pakni ong·genchim ong·ode. SM Sangma TV, na·a mi cha·jokma, mi cha·aba, na·ara cha·ahama? Graining SGD, hi, an·tamnam, hi, hello, rimchaksoa nang·naba an·tamnam. N Sangma TV, hello, angaba re·bajok, hi, hello, rimchaksoa nang·koba, mitelamo. Pringpring Official TV ga·sugipa sokbojok, hi, nonoma, mi cha·chengnok, natenga, hi, rimchaksoa, angjongpa, mi cha·aha angade, nang·ko sengjahade, cha·e chengbomo, dakode. Pringpring Official love, ku·chil on·atenga, mo live on·atenga, de, mitelamo dakode. Bunen, oi na·ara tusi bojok, atcha dakode ong·sragenba. Warseng Sangma TV, hi, Chenora, an·tamnam, hi, hello, rimchaksoa wang, nang·ni sokbanina, mitelamo, an·tamnam nang·nabamo. Marak, marak, mirangde cha·jokma, nono, mi cha·aba da, na·ara mi cha·ama? Budbar emoji on·atengde mitela, Warseng like on·atengde mitela, Chimberlin Marak, Arataniko noktangna, like-ko golpona. De, rimchaksoamo nang·koba, de mitela, mitelamo. Love Real TV. Na·an a·gilsako silwatgipa, congratulation on·atengamo. De mitel cheng·chotjokmo nang·ni congratulation on·atanina mitelbeane. Rimchaksoamo nang·koba. Rosa Marak, hello. Hi, rimchaksoa nang·kobamo. Galwen CH Momo, an·tamnam, an·tamnam nang·naba, rimchaksoa nang·koba. Pringpra Official TV, congratulation nonoma, de miteliamo, mitelbeamo angjongpa. Warseng Sangma TV, haha, mirangde cha·jokma madam, mi cha·ahaba, na·ara mi cha·ahama? Ramseng Marak, da·osa first view, subscribe baksa, like baksa abi nang angaba. De mitelamo nang·ni subscribe aro like baksa da·o first ong·e re·baanina dingtangmancha kusi ong·bee rimchaksoan baksa mitelamo. De mitelbejok nang·ni sokbaanina, dakchataanina mitelane. N Sangma TV, ade tusina jok natenga, de mitelamo. Mr. Roseng Blogger, hello, gal·brak jikgipa silade natenga. De rimchaksoamo nang·koba, hi, hello. Gal·brak jikgipade silpaigen da·ning. De mitelamo sila ong·ode sila, de mitela. Krevit Official Mix TV. Hi, natenga, hi. Hello, rimchaksoamo nang·koba. Warsengba dongengamo. Fining Marak TV. Hi, an·tamnam nono Chenora namenga like on·atengmo. Hi, hello, rimchaksoamo an·tamnam nang·naba. Adatang namenggipa mande mangmangde nang·ni like on·atanina dingtangmancha mitela, na·ara namengonba. Dilip K Sangma ga·sugipa sokbajokmo. Hi, madam, good evening. With thumbs-up like on·atengmo. De mitelbejok, sir, good evening nang·nabamo. Rimchakso. Dejakro Mix Official, golpoa ka·srokanan, abini live-oni katangna sikjajok nang·ni on·a dipet ne dongainok, de mitelamo dakode jonggipa. Nang·ni katangna ka·pakahanigimin, de mitelbejokmo, de ni dongaibone. Liting Bird Agitok Sangma, hi angade da·osa. Hi, hello, rimchaksoamo nang·koba da·o nang·ni gital ong·e re·baanina dingtangmancha mitelane. Mirang cha·bahama aro na·a gital ong·genchimode, angni channel-ko dakchakkujagenchim, dakchakatbone. Hi, je manderang angni channel-ko dakchakkujagenchimo. Da·o gital ong·e re·baengchim, hi dakchakatbone, ripengrang ne. Chisik Arongga channel, mi cha·manjok nono bijakde na·tik ta·gong miseng song·a nono, aiao tojokde dakode, toahaba. Gritin Bird Sangma, hi abi, namengama ia angni ripengni phone-o golpoenga, abi angni channel Nian Marakni channel ne, palo golpoenga, recharge dongjajok abi. Udi mitelamo nang·ni phone-ni palo ia nang·ni ripengni phone-chi niaskaengmo de mitelamo dakode mitela. Nang·ni ripengni phone-o abigipani maibako niatahanina dingtangmancha mitela ne. N Sangma TV dakchanba niatengmo. De mitelbejokmo. Bonen Sangma channel, ami cha·jokba me·jakde baring me·cheng song·aba o toaba dakode. Moslin M Sangma, doncheng·ainok ne Marak, de dakode ong·aigenba Sangma. Cornan Vlog, angaba sokbahaba live baksa. De rimchaksomo nang·ni sokbahanina dingtangmancha mitela aro nang·ni like on·atahanina mitelbejok ne. Wilbert Sangma basako chawari sing·gen. Na·ra angkosa ichenora kna sing·atna dong. Chamberlain Marak, ripengrangni live ka·akoan poraiengjok a·gitok, gitok ran·pile notangba niatengmo. Oiba, gitok ran·jen am, Dirike Sangma. Ayo madam, na·aba brake fail ong·ode, angade heart fail chimde. Oichim, ayo, na·ade angko nikjagenokchim. Pingson CH Marak, abe na·ade mandeba sila ku·rangba ga·suade, na·ara nomima me·chikma abe na·ara. De mitelbejokmo, jonggipa ong·genma, nogipa ong·genma. De mitelbea jonggipa nang·ni silnikahanina aro ku·rang namanina, namnikahanina mitela, de nomilane me·chikma ong·ja. De na·ara mi cha·ahama, namekonba rimchaksomo nokkoba. Elsie Kumaji, re·angjokba Bitnal Sangmachi angaba, de mitelamo nang·ni re·ange dakchakahanina mitela ne. Tangkandi Sira, ripengrang namengama niatengmo. Sanjip R Marak ayo, nani live like ka·atjok nang·ko, de mitelamo nang·ni iaon man·gipa chinko on·atahanina dingtangmancha mitela. Aro nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitela ne ada ne. Aiden Marak TV like 100% on·atengmo de, de mitelamo. Romel CTV1, hi Idol MML. So, hi, hello, welcome my live stream and how are you? Idona Turbot Vlog. Hi, au, au dake re·bajok. Ringnam hoi hoi like niatengmo, Pringnam hoi hoi like niatengmo. Hi, hello, rimchaksoma, ada ga·sugipa, nang·ni au, au dake sokbahanina, re·bahanina mitelamo. Pringnam nang·naba, sajachinamo nang·naba hoi hoi nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitela ne ada ne. Bonen Sangma channel, ade Donchingnok chinora niatengmo de, de dakode ong·aiba, ong·aigen. Chisik TV, gumi ga·sugipa sokbajokmo, congratulations, Nursery 1K na. De mitelamo nang·ni congratulations on·atahanina dingtangmancha mitela ne. Dejagra Mix Official, na·song golpo chimaiboha ne, abe, angade nang·ni live-ko nitinge MB bon·jok, bye bye ripengrang. Ayo, maikisa. Da·o mangmangsa anga bon·enga mingde, ma·daon ta·rak ta·rak bon·ahani. De dakode ong·aigenba. Da·siode watangna ka·pakani agana, deba da·ode MB bon·ahana bye bye ra·srangjokmo. De dakode mitelbejokmo nang·ni like aro comment baksa re·baanina mitelamo MB bon·gen chu·de maiko daken donaibo mamung·ja de, de nang·naba bye bye mo. Bidim Mesa Official, hi, an·tangmanam niatenga. Hi, hello, rimchaksoa an·tangmanam nang·naba. Namekonba abe, mirang cha·bahama. Pringpra Official TV, ayo, angko sengsogija cha·suaiakon nono made. Ue, na·anba ta·rakbajajokona, angjongpa. Chisik TV like ne, de mitelamo nang·ni like on·atahanina mitela ne gumi ne. Romel CTV1, hi Idol, I give my Facebook account for you. Okay. N Sangma TV, hi, angchi ba, hi, angchi bo madirang. Ma·sia jok iangade. Hi, angchiba madirang natengmo. Hi, ia je manderangan N Sangma TV-chi re·angkujachim. Bichiba re·angimna bikoba dakchakatbone, ripengrang ne. Litingbird Agitok Sangma, bye bye ra·atengmo, like on·atengna, live on·atengna, dia mitelbejokmo. Chonman Rangsa maiko remove ka·angjok, Pleasure Sangma TV, ia kai like on·atengmo, de rimchaksomo nang·koba, nang·ni like on·atanina, dingtangmancha mitelane. K Sangma TV dongkuengmo, de mitelamo, Tapas Boy Vlog, hi, hello, Chami, hi, hello, Chami, mitelamo, rimchakso nang·koba. Rajati Sangma, mabijok nono, angaba maraknadimo, nambijok nono, angna marakba natimo maiki, mabijok, nambijok nisa ong·genmo, nambijok nono angaba marakba natimo, de mitelamo dakode. Walid Son G Sangma, ade da·osa gilja joke, nang·ni live on·ako nikaijok, de rimchaksomo nang·koba mitelbejokmo. M Official TV, namaha abe, angni channel-koba dakchakatbone abe natemo. De mitelbejokmo nang·ni namnikanina mitelane. Sengaibone dakchakatene. Francis Official da·osa re·bajokni angaba. De rimchaksomo nang·koba da·o soka mamung jene. Mama Panche, ayo, mi cha·aba ru·utjokmo ano, ue ru·utjokba na·a. Chengkal Marak, au, mama ga·sugipa sokjokmo. Walchingnam ambi inatengmo. Walchingnam mama ga·sugipamo, rimchaksoa nang·koba. Mirang cha·bahama mama. Arongga TV. Hi, angaba da·osa. Hi, hello, rimchaksomo nang·koba. Da·o na·a gital ong·e re·baanina dingtangmancha mitelamo, mirang cha·bahama. Sildrang Marak. Cha·ani on·atenga, cha·ani on·atenga de mitelamo. Hi, je manderang ia Sildrang Marakko dakchakjachim. Bichiba re·angna biko dakchakatbomo. Biade mijal mangmangsa kuliane, salsa bong·kuja, walsa bong·kuja naktamo. Mijalsa kulia bide degimna, Sildrang Marakkoba dakchakatbone. Brian Sangma, hi da·osa re·baa angade chame. Hi, hello, rimchaksomo nang·koba chame. Na·a da·osa gital ong·e re·bagenchim ong·ode angni channel-ko dakchakojamo, dakchakojagenchim ong·ode dakchakbone. Francis Official, dakchakjokne, de mitelamo nang·ni dakchakatahanina mitelane. Chengkal Marak, mi cha·jokma, mai bijak, ambi, mi cha·ahaba bijakde baba sona cha·a, mama na·ara mi cha·ahama, mai bijakko cha·jok. Rabuga Marak, namengama abi, nameba mande mangmangde, jonggipa na·ara namema. Rabuga na·ade badia songoni abi, angade Dadengnine na·ara banoni jonggipa. Tangkandi Sira, angaba cha·jokba, bijakde wak ta·ring song·ao dakode toaba dakode. A·chik TV maiko remove ka·angjok, A·chik YT maiko remove ka·angjok. K Sangma TV mama manide, wachi re·anga natewa. Nang·ni manide, baba chichi kam ka·enga, matchotkuja. Nang·ni mamade angni sambon dongane. Chibasa Momon, hi sis, like nasan angade re·baijokne, re·plainok natengmo. De mitelamo nang·ni like aro comment baksa re·baanina dingtangmancha mitelane. Litingbird Agitok Sangma, angnade agana nangjaba. Gimikkon blue black dake taria angade niknahan nanga natengmo. Pringpra Official TV, hira hira angni hira, angni janggi hira nonoma natengmo. Hira hira, angni janggi hira de mitelamo no angjongpa. Village Vlog Official, hi, normal silgipa natengmo. Hi, hello, pante silgipa rimchaksoa nang·kobamo, mirang cha·bahama. A·chik Official TV maiko remove ka·angjok. Silingbird Marak Official, Good evening, dear my sister. Good evening, brother. Rimchaksomo nang·koba. Chengkal Marak, hi gitalrang namnikode re·babo inatemo. Hi je manderang ia mama Chengkal Marakchi re·angkojachim, bichi re·angna bikoba dakchakatbone ripengrang ne. Amang Piarnat A Sangma ga·sukbojokmo. Hi nono live baksa waltingnam inatemo. Hi hello rimchaksoa wang ga·sugipa nang·ni like on·atanina mitela, nang·naba apsan waltingnam ne. YTV, good evening madam, good evening madam, nang·naba rimchaksoa nang·koba mo. A·chik Official TV maiko remo ka·angjok. Jenwil Sangma, where are you from inatemo? My from is Tadeng ne. Salim Marak namengama, namengaba, mande mangmangni na·a namengama, mama DT Jinsi, ga·sugipa TV channel sokbajokmo, good evening no, Gingchokding inatemo. De, rimchaksomo, mama Gingpeldapmo. Bi cha·bahama mama. Bitnal Sangma Official Channel, manderang bang·baengjok, saobarang dakchakku·bora, dakchakku·gijagiparang inatemo. Hai, oemo dakchakatbo hai ia Bitnal Sangma Official chiba re·angbone. Keban Sangma, na·ara banoni bro, angade Dadengni ne, na·ara banoni? A·chik Official TV. Maina text ka·chakjaenga Facebook gita, oi, oi, na·ara ba maiki dona, angade ma·sijajok ei. Arode anga Facebook my apps-kon delete ka·igaljokde. Royal Bodo 20 Reels Video Boy, Anjalo I Face Edit. Hi, hi, hello, welcome my live stream. How are you? M Blog, M Official TV, Donchengnok abi, amde ong·aigenba dakotemo jonggipa. Chukam Blog FF, hello, hi, rimchaksomo nang·koba nang·ni like on·atanina dingtangmancha mitela ne. Blog Boy Official, mirangde cha·jokma chenora am, mi cha·ahaba na·ara mi cha·bahama. Walnang Mandam, ayo ano silgipa an·tamnam, rimchaksomo nang·koba, an·tamnam nang·nabamo. Witches Sangma TV. Hi friend, hi friend. Rimchaksomo nang·koba awang friend. Wow, nono, na·aba ta·raken 1K members gapaijokde nampajok. Congratulations inatemo. De mitelbea awang nang·ni congratulations on·atahanina. Na·simangni dakchakanichi 1K gapaha ong·emo. De mitelbejok na·simangni dakchakatahanina aro mikkangchiba dakchakangkubomo. Gritinbert Sangma, donaibojok abe Walnam angni phone ong·jani gimin man·dikaia abe Walnam de, de ong·aigenba Walnam de mitelbejokmo nang·koba. Silrak Sangma, hi, I love you. Hi, I love you too mo nang·koba. MCH Momon, hi inatemo, hi de rimchaksomo nang·koba. Jenwil Sangma, oi mani sari. Oi mosa mo. Mama Diti, hi ripengrang, angchiba re·ba rimtokbo inatemo. Hi, ia je manderangan ia Mama Diti Jinsi TV channel-chi re·angkojachim, bichiba re·angenba bikoba dakchakatbone ripengrang ne. DPBM TV, hi angchiba inatengamo, rimchakso nang·koba de re·angaigenmo. Hi je manderangan ia DPBM TV-chi re·angkojachim bichiba re·angbona ne. Aronga TV, mi cha·jokmaha friend. O mi cha·ahaba angan, aro mi cha·ahama friend. Marsonat Marak, mi cha·jokma nono, mai bijak cha·a, angade cha·, indeba bijakan toja, laisak pura aro do·o song·ako cha·pajok. O, anga mi cha·jok bijakde babasono song·ade gimna. Nang·ni bijakan tojokmo. Bitnal Sangma Official TV, Maiko remove ka·angjok, Vlog Boy Official. Angni channel-koba dakchakbora, madamji. O, sengaibone, dakchakataigen, sengaibo, mitamkode dakchakjok aro mitamkode dakchakatkuja mo. Je manderangkon anga dakchakna gualengachimo, aganataibo, comment gita aganataibone, dakchakna gitaba somoi man·gijak dakaiamo. Salo sakgittamsan dakchakna gita man·aiani gimin, jinmakode dakchakrumna gita man·ja dakemingna ka·sin ka·sin re·aigene sengaibone. Chikam Sangma, hai abi, angkoba dakchakatpabone. Abi natemo de ong·aigenba, de rimchaksomo nang·koba dakchakate sengaibone. Rekson Sangma, Rekson Sangma. Hello, ripengrang nitemo. Nang·ni like on·atanina dingtangmancha mitela. Hi, hello mo, rimchakso nang·koba. Royal Bodutu Zero Reels. Hi, खाना क्या? हाँ, मैं खाना खाया। आप खाना खाया? Roman Debbarma, hi, hello. Sengnak S, angade da·osa re·bajok nang·chi nono de mitelbejokmo nang·ni da·o sokbaanina mitelbejokne. Rimchaksomo nang·koba. Mama DT Jensi TV channel video upload ka·ataijok mijal nyat rimbo bajurang natemo. Hai mijalo ia Mama DT Jensi video gital upload ka·jokmo nyat rimbone. Aronga TV angkoba niatboda ripengrang natemo. Hai Aronga TV-koba dakchakatbone. Sengnang S, like ka·atjok nono de mitela, nang·ni like ka·atahanina mitelamo. Greek MK, Walnam natenga, Walnam de nang·nabamo. Chamberlain Marak, do·o galda bijak cha·e mikil skengjok nono, Sontol namgipa natengamo. De mitelbejok nang·ni bijakan toaha. De mitelamo. Chade bijak toja. Babel N Marak. Hai angade da·osa rani silgipa natemo. Hai hello, rimchaksoa nang·kobamo. Mirang cha·bahama. Pandit Official, hai angchiba re·barima natenga, hai je manderang ia Pandit Official-chi re·angosa chim bichiba re·amina biko dakchakbone ripengrang ne. Wainila E Marak, hai abi an·chamna natenga. Hai hello, rimchaksoa nang·koba nono, an·chamna nang·nabamo, mirang cha·bahama nono. Royer Boda, mai, remove ka·angjokmo. Bitnal Sangma Official TV. Mitelbejokne, ian ang channel-ko subscribe ka·atachim natemo. Dia nang·koba mitelamo. Pringpra Official, neng·chakengjok nonoma, nang·nade en au chengkuna nonoma neng·taka gita ML tarisobojok nonoma cha dakode, umi tarisobojok nimo, acha dakode ong·aigenba neng·chakja maija neng·jaba angade. Susongmi Bim, o mande bang·ade, kra gitade mande bang·aba. De mitelamo, Arongga TV, hai ringnaode re·baboda natenga cha dakode ang srangaigenba sengdonsoibomo. Dalimson Sangma, chame angade da·osa re·bane, de mitelamo. Mamung ja da·o sokbagenchim ong·oba angaba da·o mangmang nakata on·engmo. Wainila E Marak, hai 1K na bang·jajok 38 member nangenga natemo. Hai je manderangan ia nono Wainila E Marakchi re·angkujachim, bichiba re·angimna bikoba dakchakatbone, biaba 1K gapna gita bang·jaengjokna 38 member-rang nangengana, degimna hai bikoba dakchakatbone, ripengrang hai re·angbomo bichiba. Chengkar marak 20 ong·a, uno angade oitoba dakodemo. Prandis Officer, sawa sawa re·bana ham·onga. Hai angkoba niatbone natenga. Hai ia Prandis Officer-koba dakchakatbonane. Mama DT hai re·batokbo kotchorang natenga. Hai ia Mama DT Agency-chiba re·angbone, je manderang re·angkujachim. WSSTV, ga·suaha friend dakchakataha. Angaba nang·ni channel-chi re·ange dakchakatboda. Na·aba nisachim, na·aba ine ong·genchimo. Dagimna sengaibone re·angaigene. Ka·sin ka·sin re·aigen. Dagimna nang·ni dakchakatahanina dingtangmancha mitelbeane. Angasa FF A·chik ga·sugipa sokbajok, Monikani gitko mingsamang ring·atboda. O, dakode ong·aigenba, maigipa gitkosa ring·atengjok agana srangbomo gitni subject-ko. Chinga sikenga. China skana china yang chine. A·chik Official Remix, hello natengamo, hi, rimchaksomo nang·koba, rimchaksoa nang·koba. Nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitelane. Poritos Marak, good evening, like nono natengmo. Rimchaksomo nang·koba ada, good evening nang·naba, nang·ni like on·atahanina dingtangmancha mitelane. Pongpra Official TV, maiguru kangjok Borwari TV. Hello, good evening, abi. Hello, hi, rimchakso, good evening. No, adak jonggipamo. A·ronggo TV, angni mama bachi re·angaha nang·pa. O, nang·ni mama angni saman dongaba. Wallet Son G Sangma. Mandeba sila, biade wagamba, biade panterang mitbok gainok, bikode tik tik na natengmo de, dakode ong·aigenba. JCM Fisher, hi namtokengama ripengrang natenga. Motil Chambugong TV, hi re·bajok namema non, like nono de mitelamo. Wainila E Marak like on·ate de mitela. Pringpra Official TV, DT Agency nang·chi buchi balbone janggil man·gen natengmo. Hubert Marak, hi, good evening, hi, hello, rimchakso, good evening nang·nabamo. Blog Village Boy Official, hi, gitarang re·baboda, golpoe rona natengmo. Borwari TV na, namengakonba live malik abi am namengaba, jonggipa na·ara namengama. Wilbert Sangma, nijade siljaming, da·ode sile nikpiljok nang·koba, de dakode mitelamo mijao a, 1K gapjanigimin siljamo, diba da·ode siljok we, anga an·tangna silna kaijok. Tabitha Gabel Momin, na·ade bano nisa ano songde badiani rimchaksoa abi tangmo, mani tangmo, sari tangmo, dakgimina angni songde dadengnini na·ara banoni mani. Mama DT, hai chila, gingpel dapsa nama angade, en am cha·ahaba nono, o de dakode toa, mai bi·jako cha·jok, na·ade gingpel dap ue da·ning. Mai bi·jako cha·jok mama. Adrian Edit, hello abi mi cha·jokma natengmo. Hi, hello, rimchakso nang·koba mi cha·ahaba na·ara mi cha·ahama. Wainila E Marak, hi dakchakbo ripengrang 1K bang·jajokchim natenga. Hi ia nono Wainila E Marakkoba dakchakatbone, biaba 1K gapna gita bang·jaijokna, hi re·angimna grai grai dakchakatbomo. Brian Sangma, chat poraian ja·man chakenga, chame gital gitalko poraibo, acha dakode ong·srangaigenba. Mind Door Sinal, welcome my live stream. Thank you so much. Grai Grai angko dakchakrimboda. Ripengrang na·timo hai je manderangan ia Ada Chebrasa Nokgirikko dakchaksochim nichibe re·angbona ne. Village Boy Official like on·atengade mitelbejokmo. Achik CTS TV. Hi friend, da·osa angade like baksade mitela, rimchaksoa nang·ko nang·ni like on·atanina mitelamo. Salgra Sangma. Hi angade da·osa re·baa, an·tamnam. Hi hello rimchaksoa nang·koba, nang·na bapsake an·tamnam ne. Mama Diti. Hi ripengrang angchi ino on·atemo. Hai ia mamachiba re·angbo ne, biaba saksa dakchakna ong·amo. Hai ia re·angbo bichiba bikoba re·ange dakchakbo ne. DM Raksa maiko remove ka·angjok, Chebrasa Nokgrik TV. Angade basakon gapgen, gapaigenba jajrengnabe. Sangma Official, gitalrang re·barim na·tok pala bon·gijako song·e on·gen on·atengmo. Hai, Sangma Official-chiba re·angbona na·tok pala bon·gijako song·e on·genna. Adrian Edit, hello abi namengama, am namengaba, na·ara namengonba, jonggipa. DM Raksam, hai da·osa angaba abi an·tamnam, rimchaksomo jonggipa nang·ni sokbaanina, mitelamo. Arongga TV, o na·ara maina FB text ka·chaenga. Angade da·ode FB kal·a dongja. Dekin FB online ong·jaemana nang·ni text-koba nikjengmo. Haida na·a maike call-ingen ade ma·sijamo. Tangkandi Sira, sarjatchini somoio chi ku·na re·bara Samaria me·chik saksa uno cha Jisu gronge ming uko agana, ka·sa ka·sa angna ringna on·bo, nang·ni basingniko on·skagen, ang nang·na chi janggi gitko. O, de mitelbejokmo nang·ni ring·atanina, ade tong·sokode man·jajokmo. MKWWT TV. Nang·koba da·al an·tamde suataijok oi nomil de dakode mitelamo. Nang·ni suatahanina dingtangmancha nang·ni so·otaniko indike dake ra·siane de miteljokmo. Ambeng Kurang ga·sugipa dada sokbajokmo, rimchaksomo dada, an·tamnam mano, an·tamnam ada, rimchaksomo hai, ia adachiba re·angbomo. Chebrasa Nokgrik TV dongkuemo biaba, Mister Titing, nang number-ko on·atboda, nono 1K gapaniko congratulation video tarina watatna nono. Amo imba. Danggo Official TV, hai an·tamnam on·atengmo, hai an·tamnam nang·naba rimchaksomo nang·koba. Sanal Sangma, angade da·osa de rimchaksomo nang·ni da·o re·bagenchimba mamung jemo. Adrian Edit, angnaba 500 members nangenga. Chim abe dakchakatboda abe de ong·aigenba, dakchakede sengaigen, sengaibomo. Hai ia je manderangan Adrian Edit-chi re·angkusochim, bichiba re·angna bikoba dakchakatbone. Ambeng Kurang, mi cha·jokma ano mai bijak am, mi cha·aha baba sona song·ane. Na·ara mi cha·ama ada, Witias Sangma TV. Hai angaba nang·na live like on·atenga. Friend de mitelamo nang·koba nang·ni like on·atanina mitelbejokmo. Balgriksko, hai an·tamnam like baksa de mitela rimchaksomo. TAS channel, an·tamnam, an·tamnam nang·naba rimchaksomo nang·koba. Jexel Marak, hi, hello. Dalimson Sangma, hi, hello, rimchaksoa. Ponet A Sangma, angade nang live-ko nisoe dongmana nikna dakpile nang live-ko nikna sika aro golpoako ne dongna sika. De mitelbejokmo nang·nin dake aganatahanina dingtangmancha mitelbejok ne. Tengkam Siraha like baksa de rimchaksomo nang·ni like on·atahanina. Krevil Sangma Mix. Aiao mande bang·ade, da·alde bang·kalabade, mitelamo, rimchaksomo nang·koba. Mama Jitin, hoi hoi, bale bale, an·senga. Angade da·alde, de mitelamo dakode, angaba an·sengaba. Peter Marak, hi abi, angaba dakchakjokba. Rimchaksoa jonggipa nang·ni dakchakatmanahanina mitelamo. Idona tongkuenga Dilseng TikTok video de Marak, mi cha·jokma sari, mi cha·jokma na·ara sari, love like on·atengmo, de mitelbejok, sari ong·jawamo, nono nanggen, nono ra·bo. Marak, angaba Maraksamo. Marakrangkode nonosa nangpagen. De nang·ni like on·atahanina mitela, mi cha·jok ade na·ara cha·ahama. Teng·kam, ma·sijokade style dake maibakon. Da·osa re·baa, angade live baksa re·bajok, deba angode net namjaenga. O de mitelamo nang·ni sokbagenchim ong·oba mamung ong·ja, dakemingna nang·ni like on·atahanina mitelbejokmo net namjagenchim ong·ode maiko dakenmo. Omrit Marak. Omrit Marak, aiao da·osa nika angade ro·otjokonde, abi like de ka·atjokne, de mitelamo, alamala ro·otahaba. Chibrasa Nokrek love on·atengmo. Jedon Marak, hi angaba da·osa ba ka·atjok, like ba ka·atjokni sachimo. De mitelamo, nang·ni like ka·atahanina mitelbejokba. Basil N Marak, oe cha·jokba, wakming alo song·aiao toaba dakode. Bolwari Brewing, slade nono, banoni na·ara. Angade dadengine, de mitelamo rimchaksoa nang·koba. MKWW TV, angkoba dakchakat, namnikode hi ia MKWW TV-koba dakchakatpone ripengrang. SM Sangma TV, ade tuisini dongainok ne sko sa·dikenga sal ding·o. Awe o de ong·aigenbamo. Balkam Mrong Gitchak. Hi abi, hi, hello, rimchaksomo. Dakemingna da·alde donatchengainaha. Na·simangni dakchakatahanina aro na·simangni re·baenba angni channel-ona ang baksa golpopaanina mitelbejokne. Dakemingna changmanoba na·simang angni channel-ona re·baenba ang baksa golpotaibomo. Sakantikon mitelbejok aro sakantinan warnamne.